ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng lai ꞌmí ꞌsiếng năm sa ꞌcọ hảm sông, pát ꞌcái sa ꞌnặm ꞌmá, cặp lan khong tô ꞌmự dam khong sau văn hóa Đông Sơn. Căm đin ꞌmự dam năm thanh hưn hồ, ꞌnhắng đảy ꞌhụ ꞌhọt sa ꞌmiếng đin ꞌmí khong kin lảu ꞌhướng si, ꞌmí ꞌsiếng chép ꞌdọn sa ꞌném súm, pẻng cúng phói, phăng ꞌnọk khua. ꞌMự ꞌnị ꞌtứ khỏi sa so cảu né, ꞌsốn bók ꞌnặm ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, một khong kin ꞌmặc củ điêu, ꞌmí khong ꞌpi ꞌnọng dú Thanh Hóa sa pẻng cúng. Thanh Hóa sa một cuông lăn thanh cang chưng đi năm, ꞌmí khem ꞌpê ꞌnhắng ꞌmí lai huối lai năm ꞌcái. Căm ꞌnị ꞌcọ sa ꞌmiếng kin heng au ꞌmá lai pák cúng hảư căn dên dú bản ꞌmướng. ꞌCọ dong ꞌnặn ꞌtẹ ꞌmự dam, ꞌnghế ꞌsá mong pắt ꞌpá cúng sa đảy ꞌlung căn khem ꞌpê khem năm ê sáp. Pák cúng đảy pắt ꞌmá bók ꞌto ꞌchoi căn dên ꞌmí tứm ngăn chen, ꞌmá ꞌcọ đảy dọn té lan pák cúng ꞌnặn khảu lỏ ết pin lan khong kin ꞌmặc, ꞌmí ꞌhôm hiêm củ điêu khong ꞌkhướng thanh. ꞌCốn ꞌnặn ꞌmí pẻng cúng. Khong kin ꞌmặc ꞌvạy ết pin cúng pẻng cúng ꞌmí lăn thư, ꞌmí ꞌtố cúng chỉn ꞌmu cắp pẻng phở. Nóc sắp thư ꞌnặn, ꞌnhắng ꞌmí tứm lan ꞌhôm hiêm ưn dong ꞌmặc cà rốt, ꞌmặc ꞌnáo, ꞌmặc lắc co, ꞌmặc đưa, ꞌmặc khảu cắp ꞌmặc phặc. ꞌLáng ꞌchợ cúng đảy ꞌsuối một, khảu ꞌsớ khảu mo ꞌmặn phột tinh phay hòn, khua hảư ꞌtêu cở ꞌsá ꞌmọt 5 phút. ꞌChợ cúng lỏ ꞌlương ꞌtêu súc chóp, ꞌsớ khảu ꞌlé cắp sa ꞌvạy ꞌdịn, ꞌláng ꞌnặn cúng đảy ꞌváng bịt ꞌhua cắp bóc ꞌnăng au chỉn cúng. ꞌPi ꞌnọng ꞌhụ ꞌhụ, ꞌvạy ết đảy pẻng cúng chép ꞌhóm sa ꞌnọk ꞌviạk, phái tỏn đảy cúng ꞌsưới ꞌnhắng heng, ꞌnhắng phái ꞌmí căm chỉn ꞌmu chép đi. ꞌHịn sa khảu say ết pẻng cúng sắp dong một phăn cúng sa ꞌmí một phăn chỉn ꞌmu. ꞌLáng ꞌchợ chỉn ꞌmu lỏ đảy soi pin căm ꞌnọi, khảu ꞌsớ khảu mo khua hảư chỉn ꞌmắn súc chóp. Té ꞌnặn, ꞌsớ chỉn cúng khảu mo chỉn, mổm thảu ꞌmặc khảu, ꞌsớ ꞌnọi ꞌnưng khảu mo cắp khua hảư ꞌtêu. ꞌLáng 5 phút, ꞌchợ chỉn ꞌmu cúng cắp ꞌmặc khảu lỏ súc, khảu ꞌsớ khảu hảư mết khảu một ăn chộc cắp tăm hún, ꞌchu thư lỏ đảy tăm hún, ꞌpưới ók cuông thuối. ꞌHọt ꞌnị, ꞌchợ ết ꞌnhấn hảư pẻng ꞌném lỏ ết mộp. ꞌViạk té ꞌnặn sa tắt pẻng phở ók pin tưng căm ꞌnọi, mổm au thia tặc chỉn cúng chỉn ꞌmu khảu pẻng phở cắp ꞌhó ꞌmá pin tưng căm pẻng ꞌnọi. ꞌLáng ꞌnặn au song phính ꞌmạy khép ꞌném pin tưng căm mổm ꞌsớ khảu ꞌtạu phay hòn ꞌvạy ꞌchí. Cuông ꞌchợ ꞌchí ꞌném cở ꞌsá ꞌmọt 5 phút, ꞌchợ song phái ꞌném lỏ ꞌlương ꞌtêu, đúm ꞌhóm hiêm cua sa căm kin lỏ súc, ꞌmí ꞌsệ ꞌsớ khửn ꞌphướn pan cắp săng hảư kin chim. Sai ꞌhịn sa pẻng cúng đảy chăm ꞌnặm ꞌnặm bắm, ꞌvạy ết khua té lăn ꞌcọ ꞌmặc lắc co, cà rốt, ꞌmặc đưa cắp ꞌnặm bắm, pék dong ꞌnặm chăm hảư ꞌném ưn, ꞌmá cuông lăn ꞌmự ꞌsết căn dên dú ꞌnhóm sa sai ết ꞌvạy chăm. Pẻng cúng sa khong kin chép củ điêu khong căn dên Thanh Hóa, miên ꞌchớ ꞌhướn mết sa khua cắp tăm chỉn, báu ꞌvạy chỉn ꞌpưới hính, báu hảư ꞌmắn lai ꞌnặm ók, ꞌchợ sai hính, ꞌchợ ꞌném ꞌchí, ꞌmắn sa lai ók ꞌnọk mết, ꞌchợ sai chóp ꞌmự, sa ꞌném ꞌchí, ꞌmắn lai ók ꞌto thuôm khảu tưng căm pẻng phở, sa ꞌmắn chép ꞌhướn. Dú khong phák bán, ꞌnọng pẻng cúng ꞌnhắng ꞌmí lăn khong kin ưn dong pẻng cúng phói, pẻng seo, cúng đaư, pẻng đúc, pẻng khẻo khưa. ꞌNặn sa lăn khong kin ꞌmặc khong Thanh Hóa ꞌcọ cắp sa ꞌhướn pưa sai ết. Lăn ꞌpi khửn ꞌnị ꞌmiếng ꞌmá ỉn ꞌngán Thanh Hóa lỏ phính ꞌmí lai dong ꞌpék khửn khék ꞌmá ꞌnặm thành phố Thanh Hóa sắp đung. Nhất sa khảu lăn ꞌmự sút tuần pom ꞌnặm lăn khong kin lảu thư pẻng cúng phói ꞌném súm, pẻng cúng chỉn ꞌcọ sa khong kin chép củ điêu ꞌmí khong căn dên Thanh Hóa, lai lai khék căn ꞌmặc.